Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basuo baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek nasi salak khas Pariaman. Salak artinyo goreng, jadi nasi salak bukan nasi goreng yo sanak, melainkan nasi yang ditambah jo lauk yang digoreng. Lauknyo di siko ko Uni manggunakan ikan, tapi selain ikan bisa manggunakan cumi ataupun udang. Namun yang agak unik saketek sanak, adonan tapuangnyo ko kito tambah jo bumbu-bumbu khas Minang. Baa caro mambueknyo, langsuang sajo kito buek samo-samo. Ikonyo sanak, sadonyo bahannyo ikan gambulo sarai atau mata belok di siko ko namonyo sanak, ampek ikua, alah Uni cuci barasiah, sudah tu ado asam kapeh ciek, iko untuak mambumbui ikan beko yo sanak. Untuak bumbu tapuangnyo, lado atau cabai merah 10 buah, tujuah siuang bawang merah, bawang putiahnyo sasiuang yang gadang yo sanak, sudah tu jahe kiro-kiro satangah rueh, sudah tu kunyik ketek saketek dari sipadeh, sudah tu irisan daun kunyik kiro-kiro satangah alai. 1,5 on tapuang bareh yo sanak. Sudah tu 2 sendok makan tapuang tarigu. Ko ado kaldu jamur jo garam sacukuiknyo. Dan di siko Uni manambahan kapua siriah kiro-kiro satangah sendok makan, iko untuak marenyahan adonan tapuang kito. Beko kito pacahan jo aia, sudah tu kito sariang aianyo. Salanjuiknyo, nasi sacukuiknyo jo daun pisang sacukuiknyo. Daun pisang ko alah Uni diang di ateh kompor yo sanak, alah lunak bantuak daunnyo ko. Kini langsuang sajo kito mulai lah sanak. Ambiak duo halai daun pisang kiro-kiro saukuran di video ko, sudah tu kito baluri jo minyak goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Iko tujuannyo supayo bau nasi bungkuih kito ko harum baunyo sanak. Sasudah tu, kito masuakan nasi sacukuiknyo, saukuran sanak sajo sanak, bara kiro-kiro ka nio. Sudah tu, kito guluang sajo. Uni maambiak caro yang simpel sajo yo sanak. Uni guluang sajo daun pisang ko, saroman ko. Sudah tu, bagian ateh Uni lipekan ka balakang, bagian bawah Uni lipek ka balakang. Simpel sajo. Nah, saroman ko lah kiro-kiro yang lah jadi sanak. Kini nasi ko kito sisihkan dulu. Salanjuiknyo kito akan mambuek salak ikannyo lai sanak. Iko ikan kito tadi yo sanak, ikan ko akan Uni baluri jo aia asam kapeh ko sanak. Iko tujuannyo untuak mailangan bau anyia dari ikan ko. Sudah tu agiah garam kiro-kiro satangah sendok makan kurang saketek yo sanak. Sudah tu galimangan supayo garam jo aia asam kapeh ko tacampua marato jo ikan. Sudah tu diaman ikan kito ko labiah kurang 10 minik. Salagi kito manunggu ikan ko maresap, kito langsuang aluihkan bumbu, masuakan lado ka batu lado, agiah saketek garam. Sudah tu kito aluihkan. Nasi salak ko sanak, kalau di Pariaman, acok dimakan urang untuak sarapan pagi. Tapi indak juo ado salahnyo kalau untuak makan siang ataupun makan malam. Sudah tu masuakan bawang putiah, sipadeh jo kunyik. Tambahan bawang merah. Kini bumbu ko kito masuakkan dulu ka dalam wadah. Sudah tu tambahan tapuang bareh. Tapuang tarigu. Daun kunyik. Sudah tu masuakan aia sacukuiknyo. Aia ko dikiro-kiro sajo yo sanak, tapi usahoan jan talampau encer, jan pulo talampau pakek. Jadi ukuran sadang kalau manuruik Uni. Sudah tu aduk sadonyo bahan ko supayo tacampua marato. Sudah tu pacahan kapua siriah ko jo aia sanak, saroman Uni ko, agiah aia saketek, sudah tu takan-takan jo sendok. Beko kalau alah tacampua marato saroman ko sanak, baru kito sariang. Kito sariang supayo ampasnyo ko indak ikuik sarato. Sudah tu kito adua baliak. Kalau alah tacampua rato sanak, langsuang kito masuakan ikan yang alah kito diamkan tadi. Kito baluri ikan ko jo adonan tapuang kito ko. Jan lupo untuak mamasuakan adonan tapuang ko ka dalam paruik ikan sanak, supayo lamak raso ikan kito ko. Kalau sadonyo ikan ko alah tabaluri jo adonan tapuang kito ko sanak, kito diamkan ikan ko kiro-kiro 10 minik lai, supayo adonan bumbu tapuang ko labiah maresap. Salanjuiknyo kito akan mambuek sambal lado uwok atau sambal lado abuih. Ikonyo sanak bahannyo, lado bulek atau cabai merah keriting sa-on, tomatnyo duo buah, sudah tu bawangnyo tujuah siuang. Lado ko sanak kito abuih dulu, masuakan lado ko ka dalam panci, masuakan tomat sakalian. Sudah tu agiah aia sacukuiknyo sampai lado kito ko taranam aia. Kalau paralu tutuik supayo capek ampuaknyo. Kito abuih lado ko sanak sampai masak. Nyo kalau lah masak sanak, lado ko nyo kalau diangkek mangkaruik, sudah tu tomaik ko kuliknyo alah takalupeh. Nah, saroman ko, ko barati lado kito ko lah masak, lah buliah kito matikan api. Sudah tu langsuang kito giliang kasa sajo lado ko lai sanak, masuakan lado kito ko ka batu lado. Sudah tu agiah garam kiro-kiro satangah sendok makan, sudah tu kito giliang kasa. Kalau alah kasanyo sagiko sanak, langsuang masuakan bawang merah. Sudah tu tambahan tomat. Dan agiah kaldu jamur sacukuiknyo. Kaldu jamur ko kalau ndak suko bisa ndak dipakai sanak. Sudah tu aduak baliak sadonyo supayo sambal lado kito ko tacampua marato. Sudah tu lah buliah kito sajikan. Nah, ikonyo sambal lado kito ko alah siap sanak. Sudah tu uni manambahan di siko aia asam kapeh agak saketek yo sanak. Tapi iko opsional sajo, buliah dipakai, buliah indak. Karano uni suko agak asam, ado sagar-sagarnyo saketek sanak, jadi uni tambah. Dan tarakhir sanak, kito akan manggoreng ikan kito yang kito randam tadi lai sanak. Angekan minyak sacukuiknyo di kuali. Alah angek minyak ko, masuakan ikan kito tadi. Masuakan juo bumbu tapuang tadi agak saketek sanak. Nyo bumbu ko kalau alah masak, alah kariang sanak, lamak daruaknyo. Kalau anak-anak tu pasti suko biasonyo sanak. Baliak-baliak ikan kito ko supayo matangnyo ko marato. Kalau bagian bawah jo bagian ateh dari ikan ko sanak alah agak kariang saroman ko, ko kan alah agak kuniang masak ko sanak, ko lah buliah kito angkek ko sanak, lah buliah kito bangkik. Ikonyo sanak, salai ikan khas Pariaman. Kini langsuang kito cubo dengan nasi yang kito bungkuih jo daun tadi sanak, kito bukak dulu nasi ko. Nasi sala ko sangaik cocok kalau untuak bekal sanak, misalnyo sanak nio pai gitu, bisa rancak bana untuak mambaok bekal ko. Soalnyo kan ko nasinyo terpisah, ikannyo terpisah, dan sambal ladonyo pun terpisah. Jadi dijamin indak akan capek basi. Supayo ndak kariang-kariang bana sanak, kebetulan Uni punyo gulai jariang jo pucuak ubi. Ha, langsung kito masuakan sajo sanak supayo lebih mantap. Kito cubo dulu sanak. Alhamdulillah sanak, rasonyo sangaik lamak dan indak mangecewakan. Dan kriuk-kriuknyo ko batua-batua gariang sanak, badaruak-daruak. Sadonyo resep dan bahan alah Uni sabuikan, bagi dunsanak Uni nan ingin mambuek, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video Uni. Basobok baliak wak jo video Uni salanjutnyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep hari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.